Jungka tawo jung ro tin honorable MLA Madam Nondita ko jung sini district committee TWF ni sini Madam Ati ko ro tin jo to payo timan si TWF ni president ko paisa sini honorable EM oborodo lo payo Maharaj bu pai to sini juro phale mo ke sini ayong sini Ganesh Babu honorable MDC ni phasai ni ni ai chu ti tuk na ha namani karono sini bo sini Ganesh Babu logewo bini akai mo bini logewo ini bo dukune somoyo jungba bai share ke ni phailayo sini ayong no last farewell nai rode pa bo sungthar bu akai thanai apno bini phola thanti ke to ja bini sap toi ta ku jara ha puthi ye to nai rong sa ta ko jungba no kum bai prasana theu de suk thanti ke to ko to mai to ha sa ko tu ha pe phai ni nang nai ho ha jung phai ni nang nai bo se ni real fact bon of fact ha sa ko bro ni tu phai ke wa jung phai ni nang nai bo fact no de ni Ganesh Babu tong bini phai ko bini bi tong accept kela mai tong ne tong prasana ma keu ayong no phono tong bini phola isor bi thangye thanti mai to ne tong prasana ma keu sambai tini belai ke khakamani salo ang tabu tini borom ganang MDC Ganesh Debormani loklawo sokwaja niawo tintani somoyo bini buka o hat sungjar naikop sungjar no yakar thangbu he jeng khanaka abni bagai jeng mia to phaiman liya hakjalo bang bakaisa program ma tongman haipano khanamani logi no tini bukhau belai ke mukti kalai jakunggai jeng tini TWF group tongo WhatsApp group ajagawo central committee district committee advisor committee block committee joto jaga no tong message ririka je phaiman nai ro bokono phaibai dihini ngai ang obono sana nang nayo tini borom ganang MDC Ganesh Debormani bukha belai khai umor kolok 100 bolai jak bo 110 ni jeng khanawo asuk umor kolok tonglangkha o sungjaro busuk borok kaham nai thoto kai no khongri se khai busa butei rok no kaham kai sabui bo tini o sungjano yakatha au sungjaro phaima bo waisale jeng o sungjani yakatha na haipano jeng khakhamu o jorawo o khakhamani jorawo jeng jotono logiri na nangu jotoni no buma bupa tongo salja o sungjano yakatha jeng khorokjate khorokjani muktui huiman yapano jeng bobe basa mukti siklai lai bini nukhungo khakjang mari nani khakhaman no jeng mandu lainani bagai no jeng tini oro phailayo aboni bagai bini nukhungni trop theke bini nukhung joto boni jaiti gosti roknang obono hanai tini TWF jeng joto buri bodolo jeng bobe basa khakhamani tai bini nukhung no jeng yaparo tai beskango jeng borong ni nukhungo suk dukho sot somoyo tongo lai thangnai 2 boson sakangbo bin buma o ha sungjano yakari thangka aprubo tong sokpayo tini TWF ni joto bukuk tong payo hai jeng je mansak mukti thapta pon siklai lai je tamoto khlai mane jeng sirobi teri manya haipano jeng khakhamawa pon tong thanil ongthai oba haike na khrotani dukho te khrota thanil ongnani na aboni bade ang joto no nokorne tini borom ganang takhub Ganesh Deborma tai bini nukhung no ba khakhamani bising no bini samong no bahai khaiye kaham ka khai thangnani abono bo wan thuk lai jeng joto tonglai ne ang joto no no ko kotar aboni bade joto no belai hambai je tini oro phaiman jaknai joto tini borom ganang rok MDC rok joto phaideka tini buri bodol ni rok bo phaideka jaiti gusti joto agini kesam je sinilai tonglaiman nuklai tonglaiman sudu jaiti hingga phaigani okogya jeng borok khorokja bete khorokja mandulai tongna nango khonaka matre jeng thanglainya na abono hambai jeton ini joto jara social media thute nai tongnai rong no norok saimung khana tini haksal samphar joto jeng media thute no nai tongdi engkai ang oro tini phai sokpaimani bises karon ke obosi tini MDC Ganesh Deborma bini baba
tini o sungsano bo kiri kalangka bini bai bai sa wansu kangkai tini thimani jorawo chung dukhong nani ya tam kangkai bo eto bo kaisa prithibi asaye bo kaisa buphangge buchu ungge ba parani kaham samu kaham tangino bo 110 বছর যে দরবো মানে চিনি চিন tabuk o tabukni dino जों अनेकजन tabukni dino जों 60-70 hingkaise जों sungsano अनेकजन yakare thango hingka अनेकजन to hamya chaya ongei sungsana yakare ma thango কিন্তু তিনি oro phaino phaige bini achaimani jati gusti suba saba jotto borok uthum laijak je oron maye ang first time belbari tini phaimani oro maye ang buji mangka je borokni ador je maya tini bini busugrok busarok je mukti klai laijak angbo mukti ma klaika kubuino जों थैखांखायनो जों जतनो दुख अंलायो किन्तु हायपनो अमो कायसा साना थांगा आंखाय जार जार बिसास अंमानो वानसु खांखाय bo kaisa samu kaham tangmani bagino eto din bo dogoi suba saba nugui tongmani ang bai wansu kangkai boyosung kangkai borok onekjon kosto khlaiye kai kosto nogo basai maya putul maya angge onek kosto nai tongo ang kha klayo borok ni maya je naimani onusare borok suba saba asema takuk bukuk bayo borok ase kosto khlaima klayana haini bogram borok ni maya takbono thuifono borok ni mokol mukti chagyaka ang nugmani nugphaika ओमफ्राय आबनो सानाय तिनिओ चिनि एमडीसी दा गणेशनि बागै बनि जे सामुं तांमानि बिसिंतै बनो हयतोबा तिनिओ बिनि एमडीसी मानि बसकां एडीसी इलेक्शन बसकां बिन बाबा थि बहुतबा बखा सेट बा बो सामुं तांनानि बिनि किसा वीक ओंफानो जों जतो चिनि पार्टीनि थ्रुते फानो जों बनो लगिरिनाय bahai ke bono kha tisa oi kam khaina ni bagai bo kam khlaiman to bini person ni bagai kam khlaya bo jonogon ni bagai se kam khlayo khaini bagai chung party borok TWF YTF dotto chung egloge mile ni bono tisa kha kawoi bo public ni bagai kam khaina ni bagai chung bono help khainai ingkha norok jara nai tongnai rok hoito ba norok takuk te bukuk song baksa ba hasal ni bagai phaimai angnai tini o media ni throte norok naikangkai norok bo naidi de wansuk di tini oro kaham khaino jana no dukho ongnani kri tamkai borok kaham ngino prithibio जों salsaya salsale जों jebang phano जों male mathinai ba hapono kha khamoi no matongo hapono ang tini belai kheye norong sanai je kha khamani bisingti phano जों kaisa no जों kaisa muito khlaidai jeni saka ishor जों सृष्टि खायनाय जोंनि बिनि फलानो शान्ति बाबे लांनानै बागै अमो आं जतनि थ्रुते आं कामना खायनाय हामबाय।